Ju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. Ecche hobora hoborot sok tebodor loge tuli dhuribong rejjo a dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ullei sei. Bego polim tuli dhuribong, lugeye pacchi tokta uddor gollak pulichchune Berimura Surjo Somogi podottun. Digol okto dhuri gaj parigune tokta lugei lugei bijidak. Sei hoboran Bamotila pulichchuno hanot jai. Bidire bidire hoboror leg dhuri Bamotila delar pulichchune Berimura Surjo Somogi bamor jarottun lugeye pacchi tokta ber dinei gojok gocchonnoi. OC Anthony Jomatia todobiroto ek jak pulije ber dilegoi. Pagaragune bo buji dei jeyondoi. Pirelle gari loi bus gari duj maramari Luntaisora bamot. Pirellegun goba oyon. Pirelle loine hije hicche jade bus gari loi duj maramari oye Bisramganjor Luntaisora bamot. Udo pajeye Bisramganjo pirelle salottun tarare Agartala GB pirelle salot porong padei de Bisramganjor pirelle salor saburi habello. Sei sejjon pirelle ninei TR01 B1 420 nomboror pirelle gariyan Agartala mukke ejode solat bus gariyan duj mari murai de jaioi driver-che. Pirellegun olakke Dilip De, Dipankar De, Bina De Poddar a Sima Pal De. Jode pode goba oyon tara. Pirelle gariyan dola moja oye jagat ajil oyondoi Bisramganjor thanar pulichchune. Gaj habode solat gajor tole pori poran arelo ekjon. Logot togot batta pei lumilakkoi fire service a pulichchune. Uttor Tripura moelor Panisagar sagalar Pegusora puroni bor aam gaj machine horattoi habibatte jeinei Tiltoi adamor 2 nong wardor adamme Nojrul Hok, umor 45 bojor. Abada guri gaccho borat guri ojuri pori sebedak oi poran sinne Nojrul Hokor. Siyan deginei goror girojor ro sari sari jok bodilak adamme paralle milinei. Logot togot hobor diyoi agun boj nejeye hammogunore. Panisagar pirelle salot lumineyoi bajei no paron. Batta pei Panisagar thanar pulichchune jagat luminei ghotonaganore tolbij gottonnoi. Agorir muluk montri Manik Sarkaror hodar job phirei dilo iruk jugor muluk montri Doctor Manik Saha. Agorir muluk montri Manik Sarkar Agartala Town Hall gorot tulo para gocche. Iruk sorkacche guj hei hei sagori der bekarunore. Sei hodaganor uguri job dilo hobora hoboror songmomi oinei iruk jugor muluk montri Doctor Manik Saha. Te holo Bharodor muluk montri Modi jedok bilon tidobi thai, iruk BJP sorkaror adorsho a jatiyo dristibhongi, jatiyo sartho, surokka rejjo a dejor baleditte sombolor pot degai a ektal ham guri jar. BJP bichches gore Bharodor bijogi a sudom baje ragebar. Okto mojim, goroj mojim, degree mojim, sotota loi sagori der bekarunore. Aro holo iruk muluk montri sidikkin ugudo jabada hoda hoinei bana lembei dile no oi. Hoi janile hona hoda, bel sara nei guri no hona hoda. Rini sei sinde dara guri goroj mojim hona hoda. Di thanar mujunge bu mujungo SPO sagori solladaror mukpatti porisoy dinei budum badam dilo ikko bebsa goriye dogandarore. SDPO office-or mujunge bu mujungo jonjal budilak. Jere sei bu mujungo jonjal deginei Poschim Agartala thanar pulichchune tarare tarar anjame nejeyonnoi. Hombol dan gorilak sadharon jonogonore. Jar halanor side gurinei gorib dukki manujor umum guri jinghani hadibatte hombol dan gorilak town bamor Bordoali Bidhan Sabha Mondolor committee. Sei mejbanot ajil elo iruk jugor muluk montri Doctor Manik Saha. Puron mondolor sobanano bodoli nuo mondol nokbas goranai Jompuijola Songortoram Sagalat ekkan sommelon hola arhani gorilak. Jompuijola Songortoram Sagalat nuo nokbas gocche mondol sobanano Nirmol Debbarmare obinondon gojelak. A hoboror songmomi oinei begor mujunge janoni dilo, Tripura rejjor BJP dolor daitto je more dun, mui sin sotota a egamone palem. Dolor ek ekku hamdari a somortogor loge ek somare ham guri jem. Sei somare uccho pucchoi CPIM a Congress-or dolottun sari no poribaror 37 voter BJP loge somar bodilak. Ecche ei sok tebodor somare hobor iyot dujei dilong. Ejette oktot aro nuo nuo hoboror moja loinei toma idu phiribong. Ek ekkan hoboror somar ek gonatte guri bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu.